Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Tam txais nej sawv daws rov qab los mus mloog rau hauv peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws los sib ntsib nyob rau hnub no kuj ncaj rau hnub tim 9 lub 5 hlis xyoo 2025, thiab kuj ho txwm rau lub 6 hlis xiab 13 nyob rau hnub no lawm. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, peb ntu xov tooj cua nyob rau hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws coj los tshaj tawm pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog li txij no mus caw nej sawv daws los mus mloog tau. Npaj qhib si npaj pob cav tuam digital. Nyob rau txheej tshiab digital technology tham xab mais hais txog rau kev txhim kho ib kauj ruam zuj zus ntawm txoj kev ua neej nyob ntawm niam txiv zej tsoom thoob hauv qab ntiaj teb los mus rau kev hloov pauv tshiab raws li niam tham ntawm phav thiab tseem fwv hais txog rau digital, xes thas kiv digital, xas khoom digital. Txhawm rau txais yuav nab nyub npais li tau hais, yog li ntawd hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau hais ntsis ntsees txog rau kev ua lub luag hauj lwm, txhawm rau ua li cas kom dhau los ua kev tham xab mais ib kauj ruam zuj zus mus raws li nyuj thaj xam ntawm phav uas yog nyob rau hnub tim 11 lub 7 hli xyoo 2024, nyob rau ntawm hom pab xum heej xaj Laus, tseem fwv ntawm ob lub teb chaws uas yog muaj xws li yawg Thoos Lus Xim Xus Lis tuam thawj teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws Laus thiab yawg Tus Lwm tuam thawj teb chaws ntawm teb chaws Viaj Nam. Ob yawg tuam thawj teb chaws ntawm ob lub teb chaws tau los qhib yam ua thav kas hais txog rau kev nthuav txav thiab kev txhim kho qhob mus ntawm leej tib neeg thiab nrog rau npaj pob cav tuam. Koom ua pov thawj nyob rau zaum no kuj muaj tsoom kam tsam coj ntawm ob lub teb chaws thiab pwm tsav ntawm ob hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb uas tau muaj kev kos npe sau npe cog lus hais txog rau kev sib nkag siab los ntawm khoom kam kev cab kam tseem ceeb tshwj xeeb, hais txog rau ntsiab lus tseem ceeb ntawm kev sib fim sib raug zoo Laus Viaj Nam uas yog tau hais tias tsis pes tsawg lub hlis tom ntej no, teb chaws Laus los kuj yog li hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb yuav tau ua lub luag hauj lwm uas yog tawm npaj pob cav tuam tham xab mais nyuj digital txhawm rau coj los siv rau niam txiv zej tsoom laus thoob hauv teb chaws. Hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau hais ntsis ntsees hais txog rau kev txhim kho phwb tham khoom laj, kev khaws sau qhob mus ntawm leej tib neeg, kev tawm npaj pob cav tuam, txhawb tshooj, kev muaj peev xwm, txoj kev paub hais txog rau ntawm phab IT. Tshwj xeeb yog tsoom tub coj xwm ua lub luag hauj lwm kev hloov kho thiab txhim kho nib teb kas li lwm yam, txhawm rau ua ib qho chaw tiag taw rau kev ua lub luag hauj lwm kev khaws sau qhob mus ntawm leej tib neeg los mus rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm qhob mus digital kom nkag rau hauv laj npoo. Los txog rau niaj hnub tam sim no kuj pom tau hais tias kev npaj txhij ntawm kev tawm npaj pob cav tuam tham xab mais coj los siv rau niam txiv zej tsoom hauv peb teb chaws tau npaj txhij yam ua thav kas lawm. Lwm tuam thawj teb chaws tos txais tuam siv Moos Kaus Lis tuaj ntsib ua ntej yuav ncaim rov qab mus tsev. Nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no nyob rau ntawm thav niam tuam thawj teb chaws Phauj Pas Nis Yaj Thoj Tub lwm tuam thawj teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj paj huam sib luag zej tsoom laus tau tos txais kev tuaj ncig saib ua ntej yuav ncaim rov qab mus tsev ntawm yawg Bian Bansuren Janshan, tuam siv tus muaj paj huam txaus nyob rau ntawm teb chaws Moos Kaus Lis txum rau hauv teb chaws Laus, nco sij hawm tuaj ua tiav lub luag hauj lwm ua tuam siv nyob rau hauv peb teb chaws Laus yuav ncaim rov qab mus tsev. Nyob rau sij hawm li tau hais los no, Phauj Pas Nis Yaj Thoj Tub lwm tuam thawj teb chaws kuj tau phiab yeeb lus qhuas ntxhias txog rau yawg tuam siv ntawm teb chaws Mongolia uas tau tuaj ua tiav lub luag hauj lwm nyob rau hauv peb teb chaws Laus yuav sij hawm peb lub xyoos ntau, pom tau tias muaj txiaj ntsim tiav ntau phab thiab tau rub txoj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Mongolia uas tau muaj ntev dhawv los lawm, ua rau muaj kev nthuav txav txoj kev sib hlub sib pab zoo nkauj thiab nthuav txav mus deb dav tshaj qhov qub lawm yav tom ntej thiab. Uas yog txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm phab tuam siv twb tau tsim muaj los thaum hnub tim 12 lub 9 hlis xyoo 1962 los lawm. No yog ib txoj kev sib ntseeg siab los ntawm ob lub teb chaws uas tau muaj kev sib hloov kev paub, sib txhawb tshoom hais txog rau txoj kev sib hlub sib pab, kev thooj siab koom ntsws, kev mus los sib cuag ntawm ob lub teb chaws. Thiab nyob rau sij hawm li tau hais los no, phauj Pas Nis Yaj Thoj Tub lwm tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag ziaj tsoom Laus kuj tseem tau foom lo lus zoo txog rau yawg tuam siv Mongolia uas tuaj ua lub luag hauj lwm tuam siv nyob rau hauv peb teb chaws tiav tau raws lub hom phiaj uas kab tseg lawm, kom yawg rov qab mus txog vaj txog tsev mus ua lub luag hauj lwm kom ciaj huab ciaj hwv ciaj nom ciaj tswv, ua lub luag hauj lwm kom tau zoo tshaj qhov qub mus ntxiv lawm yav tom ntej. Tom qab ntawd lawm yawg tuam siv Mongolia los kuj ua tsaug txog rau tseem fwv Laus los kuj yog li niam txiv zej tsoom Laus nyob rau hauv peb teb chaws uas tseem tau qhib kev dav fo rau yawg tuaj ua lub luag hauj lwm ua tuam siv nyob rau hauv peb teb chaws Laus nyob rau zaum no. Sawv daws kuj tau sib cog muab kev koom tes nthuav txav txoj kev sib fim sib raug zoo hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm pom tias tiav mus tau raws li lub hom phiaj uas kab tseg. Tshuab xyuas dua ntsiab lus fab kev cai lij choj hais txog paib. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias, rooj ncauj lug tshuab xyuas ntsiab lus txhua fab tsab kev cai lij choj hais txog paib tsab hloov kho, yog tau tsa sawv rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nyob xab phas Heej Xaj, uas yog ua thawj ntawm yawg Phoo Thoo Xub Vas Lwm Npum Mis, lwm thawj xab phas Heej Xaj, muaj tsoom thawj thiab lwm thawj kas mas thib kas uas muaj feem xyuam ntawm xab phas Heej Xaj, lwm pwm tsav hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci thiab ntoj ncig, lwm pwm tsav hwm tsav kev ncaj ncees, lwm thawj chav hais kam koom xwm tuam thawj teb chaws, qhab nab sib sab laj fab kev cai lij choj ntawm qhab nab txus xab phas Heej Xaj thiab cov muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Yawg Phoo Thoo Xub Vas Lwm Npum Mis tau muaj lus pom tias, rooj ncauj lug zaum no yog sib sab laj ntsiab lus txhua fab ntawm haj kev cai lij choj kom tseej meej uas pib txij thawj maj tas mus txog rau maj tas kawg nkaus, txhawm rau ua kom ntsiab lus ntawm tsab kev cai lij choj no txhij txhua tseej meej, raug raws txheej xwm kev nthuav txav fab xej thab kiv sim neej nyob rau niaj hnub tam sim no, thiab kam teeb tsam leg ua lub luag hauj lwm paib qhov tseeb. Tsis ntsees ua kom tsab kev cai lij choj no muaj ntsiab lus txhij txhua raug raws las thab tham maj nus thiab lwm lwm tsab kev cai lij choj uas ceeb toom siv mus lawm, txhawm rau kom tuaj yeem coj mus sib sab laj txais yuav nyob rau rooj ncauj lug xab mais xam mas zaum thib cuaj ntawm xab phas Heej Xaj phaum thib cuaj. Nyob rau sij hawm no yawg Vas Xim Kuam Muas, lwm pwm tsav hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci thiab ntoj ncig, tau xab nawm txog rau qhov uas cas pes ntawm kam hloov kho tsab kev cai lij choj hais txog paib, yog txhawm rau ua raws lub luag hauj lwm txuag pov hwm thiab txhim kho teb chaws, ua raws phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej, txuj ci vas thab naj tham nyob rau txhia ncua kom raug thiab tau raws lus kab tseg. Tuaj yeem txuag pov hwm tau las xab nab xaj, las xab nab vam meej thiab las xab nab mab ham xus. Tuaj yeem hlav sib txuas nrog rau phaj phwb thiab xam kus, tsim kev koom thoob zeej ua ke, kev muaj vaj huam sib luag thiab kev ncaj ncees hauv kev sib tw, leg ua lag luam hais txog paib thiab kam teeb tsa leg tsab kev cai lij choj hais txog paib, hais daws kev saib xyuas qib dua kam tuav tswj, thiab kev khaws sau nyiaj vib xam kas nkag rau nkaus pab mas kom tau raws lus kab tseg. Tsim kho kom raug raws kev cai lij choj thiab nib tib kam qab kev cai lij choj nrog rau txhia feem hauj lwm, uas yog feem kho mob nkeeg, feem ua kev thiab xa khoom, feem ua xa hab kam thiab kev lag luam, kev nqis peev, hais daws kev phab liv thiab txwv kev yuav paib txawv teb chaws nkag los, uas sau tus ntawd tsis raug raws las vas nyas kos laus. Xim xam ntawm daim paib tsim raug raws es kab las vas thab nab tham hauv teb chaws Laus, teev txhua yam duab ntawm daim paib kom txhij txhua, ua kom kev tuav tswj yooj yim tuaj. Teev hub npeb kev thov tso cai siv paib, teev kev leg ua lag luam paib, sij hawm siv paib kom muaj txhij txhua. Yog tias tsab kev cai lij choj hais txog paib no tau raug txais yuav thiab ceeb toom siv lawm, yuav yog ib qho cuab yeej rau kev teeb tsa leg ua lub luag hauj lwm tuav tswj paib kom muaj txiaj ntsig zoo dua qhov qub tuaj. Ntsiab lus hauv tsab kev cai lij choj muaj txhij txhua tseeb meej, nkag siab yooj yim nyob rau hauv fab kev teeb tsa leg ua tshuaj xyuas kam khaws sau peev nyiaj, tau raws kev nqua hu xav tau, ncav cuag sij hawm txheej xwm kev nthuav txav ntawm xej thab kiv sim neej nyob rau niaj hnub tam sim no thiab yav tom ntej, ua kom niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg thiab xam kus pom txog nab nyos npais yam tseeb meej ntawm phav thiab tsoom fwv nyob rau hauv kev tuav tswj thiab txhawb nqa hauj lwm paib. Ua ke no cov tuaj koom rooj ncauj lug kuj tseem tau ua tswv cuab sib sab laj thiab sib cog tawm lus pom rau txhia ntsiab lus ntawm tsab kev cai lij choj no yam tsim nyog. Sib sab laj txog rau tsab dam las hais txog rau oo kam teeb tsa xam kus uas tsis nce rau tsoom fwv. Xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hwm tsav txawv teb chaws tau teeb tsa rooj ncauj lug sib sab laj txog rau kev tawm lus pom hauv peev xwm nrab txog rau tsab haj dam las hais txog kev ncig ua lub luag hauj lwm nyob rau ciam teb thiab tsab haj dam las hais txog rau kev tuav tswj tub coj xwm nyob rau hauv cheeb tsam uas tau tuaj ua lub luag hauj lwm nrog rau oo kam txawv teb chaws txum nyob rau hauv teb chaws Laus tsab hloov kho. Ua thawj thiab tuaj koom nyob rau zaum no yog yawg Phoos Xab Vam Xib Thib Laj, lwm pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws, muaj tus sawv cev tuaj ntawm txhua txhia hwm tsav thiab oo kam qib peev xwm nrab tuaj koom. Rooj ncauj lug zaum no yog yuav qhib sij hawm rau txhua txhia hwm tsav tau los tawm lus pom txog rau tsab haj dam las kom muaj ntsiab lus txhij txhua thiab raug mus raws li txheej xwm muaj tseeb thiab tuaj yeem ua mus raws li kev sib sab laj. Kev sib sab laj nyob rau zaum no yog yuav tau ua mus raws li qib dua kev pom zoo nyob rau qib cheeb tsam txog rau tsab haj nib tib kam ntawm tsab kev cai lij choj hais txog kev tsim ua nib tib kam tsab hloov kho xyoo 2021, kom tiav mus raws li kev sib sab laj ntawm txhua txhia feem xyuam nyob rau hauv qib peev xwm nrab thiab cheeb tsam nyob rau lub 5 hlis xyoo 2025 no. Dhau no lawm kom qhab nab saib xyuas tsab haj kev cai lij choj yuav tsum tau sib cog sab laj hloov kho thiab ua kom muaj ntsiab lus txhij txhua, raug mus raws li fab kev cai lij choj koom nrog rau hwm tsav ncaj ncees. Ob tsab dam las no yuav tsum tau sib cog teeb tsa ua kom muaj laj kas lab piaj kas thiab maj tab kas txog rau kev tuav tswj ntawm kev soj ntsuam lub luag hauj lwm ntawm ciam teb, ntawm niam txiv pej xeem Laus, ntawm lwm haiv neeg thiab neeg txawv teb chaws. Lub luag hauj lwm uas tuav tswj tub coj xwm nyob rau hauv qib cheeb tsam uas tau tuaj ua lub luag hauj lwm nrog rau oo kam teeb tsa xam kus txum nyob rau hauv teb chaws Laus, yuav ua kom lub luag hauj lwm no raug raws li kev cai tshwm sim muaj tseeb thiab raug mus raws li tiam tshiab nyob rau hauv lab npaub, ntsia ntsees txog rau kev pov puag xiv thiab txiaj ntsig ntawm teb chaws kom muaj qhov ruaj khov thiab raug raws lab npiaj nyob rau hauv sim neej. Ua ke no kuj tseem sib cog nthuav txav tsab nab nyos npais txawv teb chaws ntawm phav lav raws li mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 11 ntawm phav, mab tib rooj ncauj lug loj txhua qhab nab ntawm qhab nab npos lis ham ngas peev xwm nrab phav, txog rau kev txhawb tshoom paj xi tib phaj ntawm kev tuav tswj lav tuav tswj sim neej, txog rau kev cai lij choj, mab tib rooj ncauj lug loj ntawm oo qhab nab phav hauv hwm tsav txawv teb chaws zaum thib 4, thiab kab ke ntawm rooj ncauj lug loj hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm txawv teb chaws zaum thib 14 tseem ceeb yog fab kev ua lub luag hauj lwm txawv teb chaws kom raug mus raws li kev cai lij choj. Phub thees xab phas heej xaj Laus mus koom rau kev sib sab laj txog nab nyos npais huab cua. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias qhab nab phub thees xab phas heej xaj uas yog yawg Cas Thab Voos Xeem A Maj Mus Tis, lwm thawj kas mas thib kas txawv teb chaws tau tiav kev mus koom rau kev sib sab laj thiab sib koom tes ib yam li xab phas phaj phwb A Xis phab hnub tuaj yav qab teb hais txog nab nyos npais huab cua uas tsa sawv rau hnub tim 7 txog hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nyob tuam ceeb Npas Koj, Las Xab A Nas Cas Thaib. uas yog ua tswv cuab sib koom ib yam li Lav Thab Xab Phas Thaib, Xum Tshab Fawb Lav Thab Xab Phas As Xis, Xab Mas Xas Lav Thab Xab Phas txhia lub teb chaws uas siv lus Fab Kis, thiab oo kas Fab Leej Kos Fus Nis Xam Kus, uas muaj qhab nab phub thees tuaj ntawm phaj phwb As Xis phab hnub tuaj yav qab teb xws li Lav Xab A Nas Cas Thaib teb chaws Laus, thiab Lav Xab A Nas Cas Kas Pus Cias, nrog rau cov sawv cev tuaj ntawm Xum Tshab Fawb Lav Thab Xab Phas As Xis, Xab Mas Xas Lav Thab Xab Phas ntawm cov teb chaws siv lus Fab Kis, thiab oo kas Fab Leej Kos Fus Nis Xam Kus tuaj nrog koom. Rooj ncauj lug tau mloog thiab sib sab laj ua ke hais txog rau txhia nab nyos npais, kam tsim nib tib kam thiab kev cai lij choj, hais txog kev hloov pauv ntawm huab cua uas tau muaj kam sib hloov kev paub ua ke nrog rau tsoom xab mas xis Lav Thab Xab Phas uas muaj kev cai lij choj hais los, thiab kawm ua ke tsab kev cai lij choj hais txog huab cua Hee Xaj nyob rau yav tom ntej, uas yuav tsum xav txog lav xab nab xab phob ntawm phaj phwb thiab thaj tsam nyob rau hauv yus lub teb chaws. Tshwj xeeb mas yog hais txog kev tuav tswj huab cua huv lossis huab cua zoo, thiab txhawb nqa kev muaj rab peev xwm hauv kam sib koom tes nrog rau txheej xwm huab cua uas muaj kev hloov pauv. Ua ke no nyob rau hauv rooj ncauj lug rooj kheej lossis tob mus, kuj tseem tau muaj kam sib hloov kev paub thiab sib cog tawm lus pom ua ke, uas qhia rau pom txog tej kev paub thiab kev teeb tsa leg ua ntawm Lav Thab Xab Phas uas tau teeb tsa ua nyob rau yav tag dhau los. Qhov uas ua tau thiab qhov uas cas pes yuav tsum tsim nib tib kam, soj ntsuam tshuaj xyuas thiab txhawb tshoom kev paub hais txog rau kev phom sij uas muaj kev puas tsuaj los ntawm huab cua muaj kev hloov pauv, tsis ntsees rau kam leg ua fab huab cua nyob rau hauv yus lub teb chaws thiab phaj phwb kom muaj kev tawv qhawv ntxiv tuaj. Sib cog mloog thiab tawm tswv yim tawm lus pom nrog rau pab xov kas lossis tej kev paub hais txog teeb meem kev hloov pauv ntawm huab cua, koom nrog rau txhia Lav Thab Xab Phas ntawm cov teb chaws xab mas xis siv lus Fab Kis ntxiv. Nyob rau kev mus koom rooj ncauj lug zaum no, qhab nab phub thees xab phas Hee Xaj Laus tau xab nawm peb lub huam qhob tseem ceeb, pab xov kas lossis tej kev paub uas Lav Thab Xab Phas tau leg mus lawm, yog ib qho txiaj ntsig zoo thiab yog ib qho uas cas pes nyob rau hauv fab nib tib kam, kev soj ntsuam thiab cog dej siab kev xav, kev phom sij uas muaj kev puas tsuaj los ntawm huab cua muaj kev hloov pauv, txhawb nqa kam sib hloov kev paub thiab teeb tsa leg ua ua zoo nyob rau hauv tsab kev cai lij choj huab cua, kev faib qhob mus xeem luam khoo kas, haj kev teeb tsa thiab kev tuav tswj npos li ham huab cua uas muaj kev hloov pauv thiab tej kev puas tsuaj lossis txheej xwm suav sim ntawm kam teeb tsa leg ua Lav Thab Xab Phas nib tib kam hais txog huab cua thiab kev tshuaj xyuas Lav Thab Xab Phas uas qhab nab phub thees ntawm xab phas Hee Xaj Laus tau xab nawm zaj lus sib hloov kev tawm tswv yim tawm lus pom nyob rau hauv pab pawg sib sab laj yam mob siab rau, uas qhia rau pom txog lub hwj chim tseem ceeb ntawm xab phas Hee Xaj thiab kev leg ua lub luag hauj lwm soj ntsuam tshuaj xyuas hauj lwm ntawm tsoom fwv yam xwm yeem, txhawm rau ua kom kam tsim nab nyos npais huab cua thiab kam tawm kev cai lij choj thiab nib tib kam lwm lwm yam nyob rau hauv kev tuav tswj, tuaj yeem muaj kev yooj yim rau kev sib cog leg ua lub luag hauj lwm qhov tseeb ntawm lub luag hauj lwm huab cua kom tau txais txiaj ntsig zoo tuaj, nrog rau tuaj yeem ua kom tsawg kev phom sij lossis kev puas tsuaj rau fab kev khwv noj khwv haus ntawm niam txiv zej tsoom. Nqaum paj nqaum nruas hnub oo kas Kas Dees thiab xib Voos Dwm Xam Koos puv yeeg 162 xyoos, ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias xab tham npas tsov ntshav Heej Xaj thiab oo kas Kas Dees Heej Xaj Laus tau tsa koom txoos tsov ntshav yam dav fo nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no ntawm chaw lag luam Laus Ais Tes nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Txhawm rau ntawm kev nqaum paj nqaum nruas hnub oo kas Kas Dees puv yeeg 162 xyoos, koom txoos zaum no muaj yawg Phom Kham Kaib Vib Lais, lwm thawj chav hauj lwm khos xab nas pob peev thiab txhawb nqa kev txom nyem. Yawg kuj tau muaj lus pom tias txhawm rau ntawm kev nco txog keeb kwm kev zoo los ntawm yawg As Lis Ruais Nas, yug nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 1828, yog ib tug neeg ua lag ua luam, yog haiv neeg Xab Vib, tau mus ua lub luag hauj lwm nyob rau ntawm sab qaum teb ntawm teb chaws Italis, txhawm mus ntsib nrog rau yawg Napoleon. Kev mus sib ntsib sib tham zaum no nyob rau ntawm sab qaum teb ntawm teb chaws Italis yog ib lub luag hauj lwm uas tseem ceeb nyob rau ncua sij hawm no kuj pom tau tias nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Italis tau muaj kev sib ntaus sib tua ua rau muaj tus raug mob thiab tau tag lub neej txoj sia mus lawm yog 40,000 tawm leej. Yog li ntawd yawg thiaj li tau muaj lus pom thiab muaj lus sib sab laj nrog rau tsoom tub kho mob koj yuav tsum tau muaj tswv yim muab kev pab txog rau ntawm leej tib neeg tus uas tau raug mob zaum no. Yog li ntawd lawm thiaj li tau muaj kev sib sab laj thiab teeb tsa koom txoos tso ntshav los yog oo kas kas dees xas koos nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 1863 los txog rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no, pom tau tias puv yeeg 162 lub xyoos. Yog li thiaj li tau muab sau thiab zwm tseg rau hauv ntaub ntawv nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis ntawm txhua txhua xyoo uas yog hnub teeb tsa oo kas kas dees thiab tso ntshav hauv xas koos. Pom tau tias nyob rau niaj hnub tam sim no, ntshav yog ib yam uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev rau ntawm kev pab leej tib neeg, pab lub dag lub zog, pab txoj sia ntawm peb leej tib neeg. Yog li oo kas kas dees heej xaj hauv peb teb chaws Laus thiaj li muaj lus nqua hu tuaj mus txog rau tsoom tub pej xeem, tub ceev xwm, tub coj xwm, tsoom tub ntxhais hluas txhua txhia leej, kom sawv daws yuav tsum tau tuaj sib pab tso ntshav, txhawm yuav coj mus pab rau leej tib neeg tus uas tau raug mob thiab pw kho mob nyob rau ntawm tsev kho mob, vim pom tau tias nyob rau niaj hnub tam sim no tus uas tau raug mob thiab yuav siv ntshav los pab rau hauv tus kheej nyob rau niaj hnub tam sim no pom tau tias muaj coob kawg nkaus li. Yog li ntshav thiaj li yuav tsis txaus coj los siv los kho rau ntawm cov neeg mob no. Oo kas kas dees heej xaj Laus thiaj li muaj lus nqua hu tuaj mus txog rau peb haiv neeg Laus txhua txhia leej, kom sawv daws yuav tsum muaj kev sib hlub sib pab tuaj tso ntshav txhawm yuav pab rau leej tib neeg tus uas tau raug mob zaum no. Ua li cas kom lawv lub cev ntaj ntsug muaj zog txaus thiab tus kab mob ho zoo tuaj, txhawm yuav los txhim teb kho chaw los pab rau lub teb lub chaw kom muaj kev vam meej thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Tsoom tub coj xwm lav thaj koos kawm paub txog rau ntawm kev ua hauj lwm tshiab los yog xwj npe maij nkag rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm. Ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias oo kas xaj haj pab xas xaj pawg peev txhawm rau tib neeg tau tsa kev kawm paub hais txog rau ntawm kev siv cuab yeej tshiab los pab rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm tseem ceeb yog siv laj npab AI, technology uas vam meej los yog tham xaj mais txhawm los pab rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm vib xas xab phob ntawm tsoom tub coj xwm lav thaj koos nyob rau ntau khaj nees kas hauv tuam ceeb Vias Cas no. Tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 8 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Kev kawm paub zaum no tus uas tau tuaj kawm hais txog rau ntawm kev siv technology vam meej los yog tham xaj mais txhawm los siv rau ntawm laj npab AI nkag rau ntawm kev lub luag hauj lwm kev sau ntaub sau ntawv los yog suav sau ntau yam hauj lwm qhoj mus xov xwm kom muaj kev vam meej mus raws laj npab online thiab xa qhoj mus xov xwm tshuaj xyuas xov xwm mus raws email, kom txhua lub luag hauj lwm no tuaj yeem ua tau zoo raws li siab nyiam siab xav mus raws li phiaj xwm uas tau teev tseg, nrog rau tau qhib sij hawm qhib kev kawm paub kev siv cuab yeej tshiab rau tsoom tub coj xwm lav thaj koos zaum no, txhawm rau coj mus pab rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm kom txhua fab tau raws li siab xav, thiab paub txog rau ntawm kev siv cuab yeej tham xaj mais los yog xwj maij rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm zaum no, ua li cas kom txhua lub luag hauj lwm muaj kev vam meej thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Cov mloog hmov thiab tshua sawv daws, li peb sawv daws tau mloog tas los ntawd kuj yog xov xwm nyob rau hauv peb teb chaws.